April shata ka-ang laman marang matut manoi htu sawng nga ai majaw, jahpui kawn Lanse de hkawm sa ai hkrunlam kaw, nlung bum ni gyi ru nna hkawm sa hkrunlam yak hkak nga ai lam, hkrunlam hkawm masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Marang matut manoi htu sawng nga ai majaw, pe latsa daram tsaw ai nlung bum ni kaw na, nlung hte ga ni kayau kaya gyi wa nna, ga kanaw mawdaw ni bungli shang na matu mung mayak nga ai hte, hkawm sa lai lam aten galu naw pat na masa nga ai lam mung, hkrunlam hkawm masha langai ya na zawn tsun ai. Ndai ya na ndai Langse hkrunlam gaw ndai marang htu yang i, marang htu yang gaw shaning shagu, dai gaw bum ga gyi, dai gaw na lam yak. Ndai wora ya shahtam gaw ndai kaba, nlung kaba kaw na gyi re majaw she, ya gaw lam bum, ga shadawn bum gyi yang gaw ga ni mai htu kau na naw mai lai ya gaw, ndai kaba nan gyi mat re majaw wa, mawdaw ni wa n mai lai mat wa ya. Kaw ni hpaw din kaw na shahtam gaw n mai lai chye sai. Dai gaw gaw, ndai backhoe ni mung n shang gu e i, ndai nlung kaba wa kape latsa ram tsaw yang she, backhoe ma n mai galaw, shata kaba na hka lam pat na zawn rai taw nga dai gaw. Dai ginra kaw February shata March shata laman hta hkyen grai hkrat nna, hkrunlam gan pat kau ra ai madang de du wa ai re, hkrunlam hkawm masha ni ga gyi kaput ai shara ni hpe jasan la nna, sangke hte lai hkawm lu ai rai tim, ya na zawn marang matut manoi htu sawng ai majaw, sep kawp lai hkawm n mai mat ai lam byin hkrum nga ai re hpe mung na chye lu ai.